etu uko tikuzakhala kulira kwa azibale ako ndi azinzako, ifetu tidzakusowa ndipo ena sadzalabadira za umoyo wako. Tidzaliratu malilidwe ake amenewa, ndipo ikadzadutsa nthawi anthu tidzayiwala za umoyo wako. Femu ndi chuma chija mudzachisiya, ifetu tidzachita chuma chimenechi ngatitu mwatiuza. Chonsecho mwanyamuka opanda kutsazika, etu mwanyamuka opanda ndapita, etu olo inu za ulendo wanu omwe osaudziwa, komatu ife tidzalira malilidwe ake amenewa. Otipepesa zizangoti pepani itu zimachitika, komatu ife ngati azibale anu tizizangoti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Awati ndi mawu a munthu osunga kupirira, ekhayo amati vuto likamugwera namayankhula mawu amenewa, ndipo ife tidzalimba mtima ndipo tidzachabe sima ndi cholinga chakuti nafe tingamwalire ndi kulira. Ngakhale tsiku lobwera imfa sitilidziwa, palibetu mzimu wina uliwonse umazindikira kuti mawa upeza chani, upeza zabwino kapena zoyipa. Palibetu mzimu wina uliwonse umazindikira kuti ukamwalira nthaka iti.